TikTok'ta çok gördüğüm şu VUCA T60 modelini ben de aldım. Herkes baktığında bu driver konusunda sıkıntı yaşamış herhalde. Driver bu. Direkt böyle driver'ı var. Her türlü ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bu driver'ı bulamayanlar var. Bu driver'ı yanlış driver diyor. Burada bulamıyor. Bu klavyeyi bulamadığı görünüyor çoğu driver'da. Direkt VUCA'nın hesabını yazdığında böyle bir driver atıyorlar ve gayet de gördüğünüz üzere aynı şekilde işleyebiliyor. Direkt algılayabiliyor klavyeyi. Yani T60 şöyle böyle diye laf edenler var, driver yok falan. Driver var, gayet de temiz çalışıyor gördüğünüz üzere. Herhangi bir sorunu yok. Tavsiyemdir, alınabilir bir klavye, fiyat performans.